Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gubernur Kalimantan terus bergerak membantu warga nang terisolir dari kepungan banjir hingga mengalami kekurangan persediaan kebutuhan pokok. Bersama gabungan BPBD Provinsi Kalimantan Selatan, Gubernur Kalimantan Selatan ini pun memasuki kawasan Desa Kalampayan, Kabupaten Banjar, dini hari Rabu 20 Januari 2021. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur terus bergerak membantu warga nang terisolir dari kepungan banjir hingga mengalami kekurangan persediaan kebutuhan pokok. Bersama gabungan BPBD Provinsi Kalimantan Selatan, Gubernur Kalimantan Selatan ini pun memasuki kawasan Desa Kelampayan, Kabupaten Banjar, dini hari Rabu 20 Januari 2021. Kada senyaman nang dibayangkan lantaran rombongan nang membawa 13 armada jukung wan perahu karet nang penuh dengan sembako harus menerobos genangan banyu hingga sepinggang urang dewasa. Rombongan pun menyusuri banyu nang penuh dengan semak belukar dengan penerangan seadanya. Namun suasana ini justru menjadi penyemangat untuk membantu warga nang menjadi korban banjir di kawasan Kabupaten Banjar ini. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur, wetakoni Prima TV, perjalanan di tengah banjir ini adalah upaya untuk membantu warga nang terdampak banjir. Ya, kita harus pakai perahu, pakai jukung, pakai perahu karet gini, bawa sembako, karena jalannya nggak bisa ditembus lewat mobil. Tapi insya Allah perlahan tapi pasti. Ya, wilayah mana kita nih, Paman? Ini menuju Kubah Datu Kelampayan. Setelah menempuh perjalanan sekitar 45 menit, rombongan pun akhirnya sampai ke kawasan Kubah Datu Kelampayan, Kabupaten Banjar. Sembako pun didistribusikan kepada warga. Pengelola makam Datu Kelampayan, Ahmad Nur Arifin, merasa terharu lantaran urang nomor satu di banua ini nang langsung mengantar wan memberikan sembako pada warga. Ahmad Nur Arifin mengakui bila sulitnya jika sampai ke lokasi ini lantaran genangan banyu nang cukup tinggi. Hingga dirinya merasa bangga lantaran gubernur bersama tim lainnya dengan bersusah payah untuk membantu warga di kawasan ini. Ahmad Nur Arifin menyatakan mewakili warga sangat berterima kasih nang kada terhingga atas perjuangan gubernur beserta rombongan nang telah mendistribusikan sembako pada korban banjir ini. Alhamdulillah, walau begitu sulitnya memasuki Kelampayan dengan menggunakan perahu apa dan sebagainya, karena dampak banjir di Kelampayan ini seakan terisolir oleh akses. Makanya itu, alhamdulillah, Paman dengan susah payahnya tetap mengingat dengan warga-warganya yang mana kena dampak kebanjiran. Maka kami selaku warga Desa Kelampayan Tengah mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Paman Birin yang mana sudah bersusah payah mengantarkan logistik sembako untuk keperluan masyarakat di Kelampayan Tengah dan sekitarnya. Mungkin itu aja yang kami sampaikan. Sangat banyak berterima kasih kepada gubernur kita, Paman Birin, yang langsung beliau mengantar logistiknya ke Kubah Datu Kelampayan. Ahmad Nur Arifin menambahkan, ada sekitar 1.000 jiwa warga mengungsi ke komplek pemakaman Datu Kelampayan lantaran tempat tinggal mereka terendam banjir.